Penap seminar kepha do. অহাকালি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফালৰ পৰা এইটো seminar মাতা হৈছে। Halaso seminar along ajahak asong atum, APHLC pen chenglok kadokave asong atum nangchetongdunde pusi press media kadokave along kipu. Lapen ke ilitum kadokave ta chinilo, আমি সকলোৱে জানে যে কাৰ্বি আংলং তিনিটা চুক্তি হৈছে। 1995, তাৰপিছত UPDS হওক, এতিয়া লাষ্ট চুক্তি, তিনিটা চুক্তি আছে। Labangso asukti along ilitum Sixth Schedule ajakong kebat lapen ajakong kekom kadokave along sitame ilitum layman saide, lasi constitutional expert aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen phalo, alanglitum ta penap abang ke Hansaria pen cheklok kadokave constitutional expert atumsi vangpo pulo. Haladaksi ilitum abang ke chingvai rapsar nang, chethan rapsar nang, klardak pen labangso si phalo, anke alangtum ke nangdunde pulo, lapen ke Jones Ingti Kathar aphan sitame alang methang ta chipulo ke batai throk neliphan laso alo ta nangpalelo pusi chipulo, batai throk pu. নিজে স্বীকাৰ কৰিছে, এই কপি মোৰ ওচৰত ইনভাইটেশ্যনৰ letter six copy আহি পাইছে। Lachot kali ilitum CEM sir Tuliram Ronghang sitame abatai batai lo, phone pen sitame J.I. Kathar aphan je labangso meeting along nangchetongdun nangji pu abang. Lapen ke labangso meeting abang ke political asong pen le kepha ta kali lagi. Neutral council pensi kepha. Labangso along jongsi ilitum chingvai rapsarlo pulo tangte ilitum aphan ko-an akeme pone. Labangso ajoine si kepha. Ta non abang ke ning duk alam lo, alangtum nangchetongdunde pu. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, J.I. Kathar ke negative align loksi kepon. Karbi Anglong arat atum ke thekthe lele pupo. Hala Hansaria ketok akitap si ekdom chepar pu pon tangpo, Sixth Schedule, Sixth Schedule pupo. Anke non abang ke a-Hansaria vangham ahut abang ke ladak ke nangchetongdun haihe, nangchedebate dun haihe. Mane, lapen ke nangchingvai rap haihe alam mane. Kopi alam lo lake. Lapen Hansaria ketok akap Sixth Schedule akitap ke matro first edition oi, second edition oi, fourth edition anlo non abang. Fourth edition anlo. Labangso kitap si ponham ponham pon non dak kevang ke. Hala le lasi alang ke jasemet pet abang ke kaphere. Jones Ingti Kathar abang ke kaphere. Lasi non langoi aphrang issue kevan abang ke, Rengma ok mata nai, Dimasa ok mata nai, Kuki ok mata nai pusi ekdom focus kori ase. Other tribe. Other tribe. Other tribal aphan ta hang-et. Nohole latum aphan ta hang-etlo. আৰু এতিয়া কৈ আছে আমাক সময় দিয়া নাই। Time দিয়া। Time nangpipe. Preparation ho. Time nangpipe pusi kipu. Eke ko, a meeting neke avelang, penapsi dojilang. লাগিলে একদিন আমি extend কৰি ল'ম, request কৰি কিনে। হানচাৰিয়াও agree হ'ব, constitutional expert বিলাকো agree হ'ব। Lake kopi alam lo, rat aphan kepamanghu alam lo. Lasi, J.I. Kathar, jasemet pet abang ke lake Karbi akhei, Karbi Anglong aphan akeme keklemji aphan le kevang kali. Alang ke retired det pen aphisi, retired det pen aphisi ladak abang ke political party keklem pensi Karbi Anglong arat along kevang. আমি বহুত আশা কৰিছিলো J.I. কাথাৰক, যে আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ asset বুলি। Ta non abang asset kali lake, খালি আমাৰ কাৰ্বি সমাজত non-tribal, tribal দি, Christian, non-tribal, tribal, Christian, Hindu, তাৰপিছতে আমাৰ এই যে কি কয়, কাৰ্বি মাজত খালি divide কৰিব কাৰণে এইটো campaign কৰি আছে। Lasi nangdun nangdunde, labangso seminar nangdun nangdunde abang ke lake rat atum si ingsai. Lapen ke J.I. Kathar jongsi la-an Karbi arat aphan chinghon, jutang juba jongsi chinghon pu asonte alang ke সুৰ চেনেম যিমান দিলো mati non মানে। আমাৰ কাৰ্বি মাজতো নিজৰ জাতি জাতি মাজত বিয়া বাৰু আমি পাতিব নোৱাৰো, বুজিছে? কিন্তু অঞ্জলি কাথাৰ, P J I Kathar. Lapulo pulo tangte ilitum ke Karbi aron ateng lo pulo tangte kur senem lo, kur senem lo pulo tangte customary law ateng pen jongsi itum bisarji pulo tangte lake lut, lut he. Lut arang roi alongsi, Brahmaputra arang roi alongsi, labang ke phan selam pensi lup lo nangpo. Di, lapen ako hala ingchin along pasosi, laphan ke kupang ni set set nangpo, juti ira along. La-an si itum ke bisar nangpo laphan. Lasi Karbi aphan jutang ipat pen chenglok kadokave kepahingno abang lo. Lapen ke ilitum abang kadokave ta platform pilok, আমি platform দিছো, আপোনালোকে আহক। দি, যিটো মানে পাৰা two, three কিবা কিবি যে কৈ আছে, এইটো চুক্তিটো হোৱা নাই, চুক্তিটো আহক, এইটো আমি ইয়াতে আলোচনা কৰিব পাৰোঁ। আলোচনা কৰাৰ পৰা আৰু ইয়াতে ডিজিটেল হ'ব, আমাৰ ডিজিটেল ৰেকৰ্ডিং হ'ব, তেতিয়া গোটেই বস্তু ৰেকৰ্ড হ'ব। তেতিয়াই আমি ইয়াত প্লেটফৰ্মত আলোচনা কৰাৰ পিছত আমি এইটো চৰকাৰ ওচৰত লৈ যাব পাৰিব যে আমাৰ দুখ কষ্ট এইটো আছে। Lapen ke ilitum ke Sixth Schedule pen ke itum ke dorde lo pusi itum ke autonomous state si kenangpo. Labang ke autonomous state ajakong kong he, Sixth Schedule si ajakong ke-ong. Lasi lapen ke neli kadokave aphanta choningrilo, ako choningri lethotlo. All kadokave asong atum aphan anta nangdunde pu asong atum aphan anta choningrilo ke penap abang ke vangra ilitum chingvai rapsar nang. Athe constitutional expert atum si dak vangji, lapen ke constitutional expert atum si dak vangpo, dak vang pensi itum chingvai rapsar nang open. Ladak ke badu a political party alam ta vanvedet nangji, nanglitum politics kakuri pon abang ke, lake chokche, lake mo rat atum si nanglitum aphan nang-ingsai ponpo pusi neli kadokave aphan ta pachini.